ho kadawe ta me ari thupa me tha pin tholi thota na tuhan me sena video nang wan pithulo lapen penang anu tumke parnasi video long comment sang pitum dopik arona lam sta me pipon tha pudi la si pini bang kenang tuman arona lam ben sinang thampon po lalo nomor si bang ke lalo dam thuna nomor si bang ke penang anu tumke ning che hang chidok pen 1 years 2 years 10 years kasing kitum hedi son dopik mati lapen kachitong te lapen lason hem pen family pen kroy kredun lason arona lam pen na kristan hang ke dolong le lapen hindu pan ke dolong le lason kachip tum dopik mati di aso lam puthak si pini bang kenang wan pilo la senang tum arjupa me tha lalo eri tum lalo langnam et pulute tum arona lam bang ke itum chipu pidat nangji lapen aron bang ke kopailong kopitong nang tangi ne bhalong kopitong nang tangi ne tum chichini ne mati di nang ke kristan hem tong li pune mate ni ke hindu pidon ne ke en pune lahai chichini ne kopailong mate kailong hedi lapen komenti dong kisung phoi ne tum chichini ne mati di lasi aso lam puthak bang ke tum chepakeng konsiroi nangji lapen ning che hang chedok pen komane yong si arona lam pen anang ki kristan ki hindu lapen lahai pen kachi pu pen nang ke kopi pilone aron ke mi tho lahai kachi pu pen hedi penang an tum ke ning che hang vek pen stame ka society stame do pikhanya ni ke la so pin so han dulong lete ni ke chipathi lot pu la pen ni ke la so so han ke elong lete chipathi lot pu hem pen family tum hedi la son ke patik darum do pikhanya stame penang an tum ke do pik la si lahai pen ke iri tum stame aron lam bang ke chipu pidas ke me itum aron lam ji pula pulate itum pure thege dudun sia thai vedi la sinan chimsame lahin lahin chema tha siroi ra arona lamang ke chipu pidera ning che hang chidok stame kar bihian si tum chidu nai mati dilasi itum kar bilote choklo di arona lamang ke chipu nang ne ni ke hindu nang ke kristan ke chipu pidat nang pu asi nang chimsame matha pon pa mino lahin lahin chimsame asi ke chepa keng kon siroi nang pon listame ke thek u pukalistame nang tum stame un an ke nang than pon bompola pu chepa keng kon bom nang la pen un an ke ni Instagram mong stamina follow dono la pen ni page mong stamina follow dono tangte pini video nang tumhana ke wan pigil anvelo